أهلا وسهلا بيكم في فيديو جديد من فيديوهات حلول كتاب جيم. النهاردة إن شاء الله هنحل يونت 5 الجزء المتعلق بالجرامر. أنا في بيج 215 اللي هي 215. نبتدي مع بعض. نمبر 1. When the aircraft leaves the ground. كلمة aircraft اللي هي المركبة الفضائية. It takes بتقلع يعني takes off. takes off ديت اللي هي بتطلع لفوق في الهواء، وبتنزل يعني land. Number 2. If you don't know what the word means، لو انت مش عارف معنى الكلمة ايه، you'd better look in the dictionary. الأحسن انك تدور على معناها في القاموس، يبحث عن معنى كلمة look it up. look it up يعني يبحث عن معنى كلمة في قاموس. Number 3. Don't worry about the baby. ما تقلقش على البيبي. I will look at her while you are out. أنا هعتني بيها. يعتني بشخص يعني look after. Number 4. She ate her horse and hurt her wrist. هي اتقلبت من على الحصان، وقعت من الحصان وعورت نفسها. هتبقى she fell off. كلمة fell off اللي هو وقع من على. Pick your letter. كلمة letter دي يعني القمامة، خلي بالكوا L-I-T-T-E-R مش letter اللي هي L-E اللي هي الجواب، دي letter القمامة الورق. Pick your letter. Don't drop it in the street. ما ترموش في الشارع. هتبقى pick up. pick up يعني يلتقط، بياخد حاجة من على الأرض. Number 6. The fire was so intense. الحريقة كانت قوية جدا. It took the firemen. أخذت من رجال المطافي 3 hours. 3 ساعات. To it نقط. هتبقى to put it out. كلمة put out يعني يطفي حريق. Number 7. To fail to do something. إنك تفشل إنك تعمل شيء. When someone is relying on you. حد يكون معتمد عليك is the same as to someone. إنك بتحبط حد أو بتتخلى عن حد أو ما بتتصرفش زي ما كان حد متوقع منك، دي كده اسمها let down. بتخذل حد اسمها let down. Number 8. I can't get all this work. I need some help. أنا مش هقدر أمشي في الشغل ده كله، أنا محتاج مساعدة. تبقى get through يعني يتعامل مع أو يقدر يحل. Number 9. To go and register at a hotel is the same as to in a hotel. أنت لما تدخل لفندق بتعمل check in، وعكسها طبعا check out. Number 10. Was that true? Or did you الكلام ده مظبوط ولا انت اللي عملت الحوار ده ألفت القصة دي؟ كلمة يألف قصة يعني make up. تبقى make it up اللي هو يألف موضوع أو يألف قصة. Number 11. In your final paragraph. في الباراجراف اللي في الأخير خالص في الاسي. ايه your ideas. انت بتلخص أفكارك. يلخص يعني sum up يلخص. Number 12. He has traveled for a year. هو سافر لمدة سنة. I'm looking forward hearing from him. أنا بتطلع إلى إني أسمع أخبار منه. تبقى look forward look forward to يتطلع إلى. Number 13. You can't leave the hotel. ما تقدرش تسيب الفندق without checking. دي عكس اللي قلت لكم فوق. check in يدخل الفندق ويسيب الفندق check out. Number 14. You can count أسامة. He is very reliable. أنت تقدر تعتمد على أسامة، هو شخص يعتمد عليه. هتبقى you can count on يعني يعتمد على. 15. When أحمد was a baby. لما أحمد كان baby. He was up by his grandfather in سوهاج. هو اتربى بواسطة جده في سوهاج. اتربى يعني brought. البريزنت بتاعها يا ولاد bring brought يبقى brought up اتربى. 16. لما أقول هاني cared his mother. هاني كان بيعتني بأمه while she was recovering from her illness. وهي بتتعافى من مرضها. هتبقى هاني cared for يعني يعتني بيه. Number 17. I am still not sure. أنا مش متأكد if we can play tennis today. لو كنا نقدر نلعب تنس النهاردة. It depends the weather. بيعتمد على الطقس. هتبقى it depends on. 18. Many soldiers were exposed to dangerous gases during the war. عساكر كتير اتعرضوا لغازات خطيرة أثناء الحرب. هتبقى exposed to يعني يتعرض إلى. Number 19. We are concentrating opening new markets for our products overseas. هتبقى we are concentrate on يعني يركز على. Number 20. My sister and I used to argue a lot. أنا وأختي كنا بنتجادل كتير. But now we get well.
دلوقتي احنا متفاهمين مع بعض، يتفاهم مع بعض get along. Get along well. 21. When Basma was driving to work, بسمة كانت سايقة ورايحة للشغل، her car العربية بتاعتها عطلت. So she took a taxi instead. يعطل ديت يعني broke down، وده الباست بتاع كلمة break down. دي كانت page 215. هنخش على 216. Do you think going for a walk would ease Sally up? She's still feeling bad about losing her job. هل تخيل ان هي تتمشى شوية دوت شيء هيسعدها أو يبسطها؟ يسعد ديت يعني cheer up. cheer up يعني يسعد شخص. 23. If you are overweight، لو أنت زيادة في الوزن، it's time to eat on the amount of fatty food. جه الوقت إنك تقلل كمية الأكل اللي فيه دهون. junk food الأكل السريع and snack foods والوجبات اللي ما بين الوجبات that you eat. يقلل بقى يعني إيه الكلام دوت cut down. يقلل يعني cut down. 24. Would you mind dealing with this customer's inquiry? I'm too busy at the moment. ممكن انت تتعامل مع الزبون ده، هتبقى deal with يتعامل مع. 25. She can't do her coffee in the morning. ما تقدرش تستغنى عن القهوة بتاعتها الصبح. يستغنى عن do without. do without يعني يستغنى عن. 26. The new government will focus on developing the country's industrial sector. الحكومة الجديدة هتركز على تطوير المنطقة الصناعية في البلد. هتبقى والفوكس ايه بقى؟ focus on يركز على. 27. How are you getting with the other people in the office؟ انت بتتفاهم ازاي مع بقية الناس زميلك في المكتب؟ هتبقى getting on. get on يعني يتفاهم مع. 28. Companies advertise in order to interest people in their products. الشركات بتعلن علشان تجذب الناس للمنتجات بتاعتها. تبقى in order to interest people in their products. لما اقول لك انا مهتم بالمنتج ده او انا حابب المنتج ده، هتبقى interested. I am interested ايه؟ interested in مهتم بيه. طيب 29. How can I get my son to eat all his vegetables؟ ازاي اخلي ابني ياكل كل الخضار بتاعه؟ ياكل ديت اللي هي eat up. Number 30. We named our daughter my grandmother. احنا سمينا بنتي على اسم جدتي. يسمي على اسم ديت يعني name after يسمي على اسم. 31. بيقول if we work as a team، احنا لو اشتغلنا كفريق we can get through the reports much faster. نقدر نتعامل مع التقارير ديت او ننهي التقارير ديت اسرع بكتير. 32. I don't feel like going to a restaurant. Let's stay home and eat tonight. مش عايز اخرج بره دي تبقى out and eat ايه هناكل جوه. هتبقى out وin. هتبقى out هنا كده وin اللي هي الاختيار دي. يقول لك I don't feel like going out to a restaurant. Let's stay home and eat in tonight. 33. بيقول he ran fast to get ahead his competitors. هو جري بسرعة عشان يسابق الكمبيتيتور. And now he is leading the race. هتبقى to get ahead of his competitors. وهنا leading the race على طول مفيش هنا preposition فتتعمل دي. طيب 34. The doctor told him to take his shoes. يخلع الجزمة بتاعته and down on the couch. هتبقى to take off his shoes يخلع جزمته and lie down ويرقد على الكاوتش الكنبة. 35. The wounded soldiers cried in pain. يصرخ أو يعيط ديت cry out in pain. And his friends picked him up. وأصحابه أخدوه and put him on the stretcher. حطوه على stretcher ديت اللي هي النقالة بتاعة المصابين. 36. Please turn the sound I can't hear you clearly. لو سمحت اقفل الصوت، أنا مش قادر أسمعك بشكل كويس. هتبقى turn off يعني يقفل الصوت. اللي بعده 37. If you neglect your work it will be difficult to catch up يعني تلحق أو تواصل أو تتابع. أمال يا مستر ما قلتش catch up with؟ لازم أقول لك catch up with لازم يجي وراها هنا حاجة. 38. Which mobile phone have you decided sir؟ كلمة يختار مش بس choose، لا ممكن decide on زي choose بالظبط. 39.
don't give A on your dreams, one day you will achieve them. ما تتخلاش عن حلمك، انت هتحققهم في يوم من الايام. هتبقى don't give up. give up يعني يتنازل عن او يتخلى عن. نيجي ل question 40. I'm going to pick my uncle up from the airport. انا هجيب عمي من المطار. This means that I'm going to دوت معناه ايه؟ وجايب لك 4 جمل. الجمله الصح اللي فيهم هتبقى C اللي هي meet my uncle at the airport and take him to another place. انا هاخد عمي في المطار و take him another place يعني انا هوصله لمكان تاني. بصوا الاختيار بيه كده take my uncle from home هوصله من البيت to the airport للمطار and see him off وودعه هناك. طبعا المعنى دوت متغير، المعنى دوت مختلف. هندخل على page 218 اللي هي في test yourself question 21. My father has traveled and left me to look the business until he gets back. هو خلاني أعتني بالشغل لغاية ما يرجع. يعتني بيه يعني look after. 22. Although I had enough money على الرغم إن أنا معايا فلوس كفاية. علي insisted on paying the drinks. هو صمم إنه يدفع ثمن المشروبات. هتبقى paying pay for يدفع ثمن شيء. 23. Can you turn the television I can't hear it. أنا مش قادر أسمع. هتبقى turn up يعني يعلي الصوت. 24. When he was young, he dreamed being a famous footballer player. He dreamed he dreamed of حلم بإنه famous football player. 25. This company الشركة دي deals buying and selling cars. أول حاجة بتيجي في دماغك deal with، بس لو deal with بيتعامل مع بني آدم. طب deal in بيتعامل في بيع وشراء العربيات. 26. I never hear رجب these days. Do you know how he is? كلمة hear of يسمع عن شخص، إنما hear from يسمع أخبار من، يجي له رسالة من، يجي له مكالمة من، دي كده اسمها hear from. 27. The terrorists يعني الإرهابيين planned to blow the bridge but in vain. كانوا بيرتبوا إن هم يفجروا الكوبري but in vain يعني بس بلا فائدة. هتبقى to blow up اللي هي دي. 28. The company's directors were arrested and charged tax evasion. tax evasion يعني تهرب ضريبي. charged with يتهم به. اللي بعده 29. Did you call ماهر and see his new apartment? هتبقى did you call on يعني هل انت عديت على ماهر عشان تشوف الشقة الجديدة بتاعته. 30. In many developed countries يعني ايه developed countries؟ دول متقدمة. People get at least 4 weeks for vacations. الناس بتاخد 4 أسابيع أجازة. هتبقى 4 weeks off. كلمة يقول لك I'm off today اللي هو أنا مأجز النهاردة. طيب 31. Old سهير longs the days when everything was cheap. longs بتتمنى أو بتشتاق للأيام بتاعت زمان. هتبقى longs for يعني بيشتاق لأيام زمان. 32. Many languages are dying because fewer and fewer people. لغات كتيرة بتنقرض لأن ناس أقل وأقل are learning and speaking them بيتعلموها وبيتكلموها. هتبقى die اللي هي die out اللي هو ينقرض. die out بمعنى كلمة ينقرض. طيب 33. He cut the funny picture from the magazine. هو قطع الصورة من المجازين من المجلة. هتبقى he cut out يعني يقطع. 34. Wait until her anger. انتظر شوية لغاية ما anger يعني الغضب dies die down يعني يقل. 35. You can drop me at the end of the street. انت ممكن تنزلني هنا في نهاية الشارع. تبقى drop off ينزل شخص من عربية ولا حاجة. 36. It's too bright in here. الدنيا منورة قوي هنا. Let's close the curtains. طب يلا نقفل الستاير. To the sunlight علشان نقلل شوية sunlight. هتبقى to block out يمنع الشمس شوية. 37. عمر the candles on his birthday cake and then he made a wish. هو نفخ الشمع وبعد كده عمل أمنية. هتبقى blow out ينفخ الشمع. 38. Don't forget to give back the room key when you off the hotel. لما تخرج من الفندق دي كده اسمها check out.
39 this fire doesn't seem to be النار ديت شكلها مش هتهدى much heat to be ايه بقى giving off much heat this fire doesn't seem to be giving off much heat 40 we trust علا احنا بنثق في علا so we her up when the company accused her of فاحنا دعمناها وقت ما الشركة اتهمتها بالسرقة هتبقى number 40 هتبقى backed her up يعني كنا في ظهرها دعمناها ندخل بعد كده على الجزء الثاني من اليونت ديت اللي موجودة يا ولاد في page 231 231 شوف كده مع بعض واحدة واحدة question number 1 بيقول ايه question number 1 بيقول if the car doesn't start لو العربية ما اشتغلتش try it حاول انك تزقها هتبقى try pushing احنا قلنا try وverb ing انت بتجرب حاجة يا تنفع يا ما تنفعش 2 the madman was learning against a wall to himself بيكلم نفسه هتبقى talking to himself بيتكلم مع نفسه 3 I am angry with her أنا متضايق منها for me the truth إن هي ما قالتليش الحقيقة for not telling me the truth 4 the man disguised himself يعني كلمة disguise يعني يتنكر so as by the police عشان ما يتمش التعرف عليه بواسطة الشرطة هتبقى not to be recognized ما يتمش التعرف عليه question 5 كريم finished his dinner at 6:30 finished eating خلص أكل I have promised my son أنا وعدت ابني promise بيجي معاه to هتبقى to take him to the zoo after the exams number 7 he hopes a prize for his school work هتبقى he hopes بيجي معاه to he hopes to win my parents want me كلمة want بيجي معاه to want to study number 9 we all noticed that she avoid بيجي رافر by ing هتبقى avoided looking have you selling your old car هل انت فكرت في انك تبيع عربيتك القديمة هتبقى have you considered selling your old car question 11 we have arranged بيجي معاها to الانفينيتيف arranged to pick number 12 Hani and his sister practice بيجي رافر by ing هتبقى practice playing number 13 Ali is planning plan بيجي رافر to الانفينيتيف is planning to spend the weekend revising for the next week math test 14 my parents suggest لما يلزق وراها الverb هيبقى verb ing suggested going 15 I'd like دي كده يا ولاد تيجي بالمنظر ده لازم يقراها to الانفينيتيف هتبقى I'd like to do something for our project حابب ان انا اعمل حاجه للمشروع بتاعنا كلمه regret بيجي معاها الاثنين يا اما ing او to الانفينيتيف بناء على ايه بناء على معنى الجمله بتاعتك regret to بأسف على حاجه لسه هتحصل في المستقبل وريجريت ing انا اسفت او ندمت على حاجه حصلت في الباست فانا بقول لك I regret it to the cinema بص كمل بقى كده قال لك it ايه it was not a very good film يبقى انا بندم على حاجه حصلت في الباست هتبقى ing I regret going طيب 17 I'm not used to واخد بالك هنا كده في am اهو قبل used to يبقى لازم اجيب وراه الفيرب ing I'm not used to wearing a suit and a tie every day مش متعود انا البس بدله وكرافته كل يوم 18 I prefer لما يلزق وراها الفيرب كده بقى ing by bus to by train هتبقى I prefer traveling by bus to traveling by train يجي هنا بقى كده الطالب يقول لي ثواني بقى انت مش هنا قلت لي to يجي معايا infinitive يبقى المفروض تقول لي هنا traveling وهنا travel لا هنا prefer بيقراها ing بفضل شيء على شيء يعني مثلا I prefer tea to coffee I prefer playing to watching يبقى هنا اللي قبلها زي اللي بعدها عامله زي كلمه and كده يا ولاد طيب 19 It's no use to him he is asleep مفيش داعي انك تكلمه ده نايم خالص هتبقى it's no use talking to him 20 On my first day at school أنا في أول يوم ليا في المدرسة I remember أنا فاكر into my classroom and seeing my teacher وشفت المدرس بتاعي نفس القصة في كلمة remember دي يا أساتذة remember لو تفتكر حاجة في المستقبل تذكر إنك تعمل حاجة في المستقبل هتبقى remember to طب فاكر حاجة حصلت في الباست هتبقى remember وverb ing هتبقى I remember going طيب would you care هل هتخلي بالك would you care هنا would اهي هيبقى في عندي to would you care to have a look at my latest report 22 I couldn't help أنا مش قادر أمنع نفسي من I couldn't help بيجي verb ing I couldn't help laughing when you fell down 23
نهاد regrets نفس القصة regret يجي وراها to ده مستقبل و regret ing في الباست. her mother on her birthday she should have done it كان المفروض تعمل كده. يبقى هنا بنتكلم على حاجة حصلت في الباست كان المفروض تحصل في الباست ما حصلتش. هتبقى نهاد regrets not phoning. 24 أمينة admitted not هي اعترفت بأن هي not how to open the door not knowing هي ما كانتش عارفة ازاي تفتح الباب. Number 25 I completely forgot أنا نسيت I completely forgot my electronic dictionary I thought I had lost it so I completely forgot lending بص يا ولاد الحركة دي لو كلمة forget to أنا نسيت إني أعمل يعني مثلا I forgot to lock the door ده أنا نسيت أقفل الباب يبقى كده الباب مفتوح. فلو قلت I forgot locking the door ده أنا قفلت ونسيت إني قفلت. طيب 26 I asked my father to let me أنا طلبت من بابايا إنه يخليني let بيجرى infinitive تبقى let me watch. I dislike بيجرى verb ing يبقى I dislike late at night. لو قلت I dislike visiting أنا بكره إن أنا أزور لا أنا بكره إني أنا أتزار بالليل هتبقى being visited. 28 I'm looking forward to كلمة look forward to بيجرى يا إما verb ing يا إما noun الاسم هتبقى looking forward to doing. 29 هالة hoped كلمة hope هيجي وراها to والinfinitive هتبقى هالة hoped to Jenna's birthday. هالة hoped to be invited تتمنى ان هي تتعزم. Question 30 he advised me هو نصحني an automatic car instead of my used Fiat. he advised me to buy نصحني اني اشتري. طيب نيجي بعد كده 31 after talking about the accident she went on كملت في about the match كملت في الكلام على الماتش هتبقى she went on talking. 32 there is no point in with her مفيش داعي انك تتجادل معها arguing with her. 33 I went to the airport أنا رحت المطار to meet her but she didn't arrive متوقع إني أقابلها بس هي ما وصلتش expecting. 34 Why does your sister bite her nails هي ليه عمالة تقص في ضوافرها تقرقط في ضوافرها she doesn't enjoy them she just can't help it هتبقى she doesn't enjoy biting them enjoy بيجرى verb ing she just can't help بيجرى برضه وراه verb ing هتبقى هنا كده أول واحدة يا أولاد اللي هي biting و doing. نيجي بعد كده ل 35 I always look forward to at the captain as the captain of the sea. I always look forward to ايه بقى؟ لو choosing يبقى انا اللي هختار ان انا يتم اختياري look forward to being chosen as the captain of the team ككابتن للفريق. 36 the criminal was in disguise يعني ايه يا ولاد كلمة in disguise يعني متنكر to avoid عشان يتجنب انه يتقبض عليه by the police to avoid being arrested. 37 I was made أنا أجبرت إني أعمل حاجة هيجي وراها to الانفينيتيف I was made to revise the composition again. 38 Why didn't you return the book you had borrowed أنت ليه ما رجعتش الكتاب اللي أنت استلفته Oh I remember it a week ago هتبقى I remember returning أنا فاكر إن أنا رجعته I remember returning أنا فاكر إن أنا رجعته من أسبوع فات. 39 بيقول I got him to change his mind أنا خليته يغير رأيه. This means that I دوت معناه إن أقنعته إنه يغير رأيه. Persuaded him to change his mind. على فكرة هناخد دي بالتفصيل. Got him to change دي في اليونت اللي جاية يونت 6 إن شاء الله. Question 40. The shop assistant talked me into buying that expensive t-shirt. This means that يعني إيه بقى الجملة ديت؟ معناها إن هو أقنعني إن أشتري دي. وكلمة يقنع هنا يعني convince يبقى convinced me to buy. آخر حاجة عندنا يا ولاد test yourself اللي موجود في page 234 نحل مع بعض واحدة واحدة من أول question 21 بيقول before you go to London you should practice هيجرى verb ing تبقى practice speaking English. 22 we need to change we can't go on like this can't go on بيجرى verb ing can't go on living. Question 23 when did you decide biology at university when did you decide to study قررت امتى تدرس biology في اليونيفرسيتي. 24 it was difficult for Noor to get used to بيجرى verb ing هتبقى get used to living. 25 our teacher refused هو رفض refused بيجرى to الانفينيتيف هتبقى refused to answer. my father intends برضه نفس القصة intends بيجي معاها to الانفينيتيف. طب بصوا هنا كده هتبقى my father intends أنا أبويا بينوي
A house. Intends to buy a house. Intends to. ينوي أن. 27. They expect thousands of people. بيتوقع آلاف الناس. A Sapporo for the snow festival. هتبقى expect بيجي وراها to الانفراد. Expect thousands of people to visit. If I were you, I would avoid بيجي وراها verb ing. هتبقى avoid traveling. Avoid traveling. 29. I really want دي بيجي وراها to الانفinitive. I really want to go. 30. She tried. هي حاولت. أنا قلت لك try to بيحاول شيء وغالبا بيفشل. try وverb ing بيحاول شيء وغالبا بينجح. فهنا نشوف she tried him the terrible truth but she just couldn't bring herself to do it. ما قدرتش تقول له الحقيقة. هتبقى حاولت وفشلت. هتبقى she tried to tell. جحا أو جيهان جيهان forgot her money so I lent her 10 pounds. هتبقى جيهان نسيت. كلمة forget يا ولاد forget to ينسى إنه يعمل حاجة، وforget ing هو عمل حاجة ونسيها إن هو عملها. هتبقى forgot to bring يعني نسيت إن هي تجيب فلوسها so I lent her 10 pounds. 32. إبراهيم was the first one. كان أول واحد at the office. Was the first one to arrive at the office. 33. She offered Amy to the station in her car. هتبقى she offered to take. 34. How about at the festival for your project. هتبقى how about وبيجي وراها verb ing. How about looking at the festival for your project. 35. If you can't find my key. لو أنت مش قادر أو find the key مش قادر تلاقي المفتاح. Try the lock with something else. حاول تفتح بحاجة تانية. هتبقى try opening. انت بتحاول تشوف شيء هينجح ولا هيفشل. هتبقى opening. بص كده something else هتفتح بايه like a knife زي سكينة or screwdriver ده يعني مفك. 36. We spent a very enjoyable evening about all the times talking about قضينا الليلة talking about all the times. 37. She can't get used to. كلمة get used to بيجي وراها verb ing. She can't get used to for such a large company. نحن نشتغل شركة كبيرة زي دي. she can't get used to working. 38. It's no good بيجي وراها verb ing. It's no good trying to fix this machine. It's completely broken. 39. هشام likes a nap in the afternoon. كلمة like ممكن يجي وراها verb ing. الطبيعي بيجي وراها verb ing. إيه ده ما فيش يا مستر. يبقى يجي وراها to الانفينيتيف تنفع. هتبقى لأن يجي وراها الاثنين. likes to take. 40. Would you please this case into the boot of the car. ممكن دخل الشنطة دي في شنطة العربية. Would you please help. كلمة would هيجي وراها infinitive. help إيه بقى؟ help left على طول. لأن help يا إما help to left أو help left. مش اسمها help lefting دي مش مظبوطة. يبقى help ما يجيش وراها ing. help يا إما الانفينيتيف اللي هي to الانفينيتيف أو الانفينيتيف على طول الفيرب من غير to. وبكده نكون خلصنا الجرامر بتاع يونت 5. أشوفكم إن شاء الله في الفيديو اللي جاي الخاص بالفوق.